Waktu saya di Moncong tidak ada yang kotor. Apa? Waktu saya di Moncong tidak kotor.